Enfin, e quora veniá la velha de Sent Pièrre, fòrça avant, li nòstri vièlhs, tots aqueli napolitans, li napolitans, tots aqueli napolitans, disián: ben vai, a Sent Pièrre ti crompi la bèla rauba, vai, a Sent Pièrre ti crompi li bèus soliers, vai, trabalha ben a Sent Pièrre. E s'embarcavan quatre o cinc d'aqueli napolitans, anavan aquí au Olivier, esperavián lo tram, lo tram. E s'embarcavián dins lo tram e anavián adonc, anavián a vila, e anavián faire li comissions de Sent Pièrre. Alora aquí que crompava li soliers, que crompava la rauba, que èra la granda, faliá si faire bèu, èra la fèsta. E lo tram, jusqu'au soir a 4 oras, podiavián plus rintrar. Perque lo tram qu'anava jusqu'a Canha e a 4 oras, e s'embarcavián. Alora, que aviá, sabes, un paquet d'un costat, un paquet de l'autre, i aviá pas la bèla valisa, i aviá pas li bèli, e s'embarcavián dins lo tram, e tot aquò èra per la fèsta de Sent Pièrre. A Sent Pièrre s'abilhavián. Ah, èra quauqua ren, e durava longtemps. Oh, oui, mai d'una setmana. E t'assure d'una, toti de bèli caus, pas de bèus soliers, de bèli raubas. I aviá li filhas d'onor que sonavan, èran toti ta grand-maire, Gustine, l'aviá totjorn, èra filha d'onor. Aviá la bèla rauba. E l'aviá dançat tot aquò, Titina, massur, ta maire, ta grand-maire. E i èra de monde? Oh là! Ah ouais. Venián de la Còla, venián de Sent-Janet, venián de pertot. De Canha, de Montcada, tot lo monde se reünissiá au bòrd de mar e manjava toti au bòrd de mar. Se portava cadun lo sieu cabanhòu aquí e manjava toti au bòrd de mar. Alora, cen que i èra coma animacion per la... Oh, i aviá de tot. I aviá de balançoires, i aviá tot, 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 tot. Aquò que se virava, començava presque dau pòrt, ja, eh? I a lo pòrt, ja, qu'avant i èra pas lo pòrt, eh? D'allà, jusqu'a la Canha, i aviá que de bancarèlas, que de bancs. Oui, èra pròpi grand. Ah, ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. I aviá Madame Porte que, ah, mòrta, mòrta. E ela fasiá lo nogat e li amenas grilhadas, t'embomava. Alora se metiá davant la pòsta aquí, eh. Un grand, grand banc aquí. Voilà. De glaç, de tot, mais de tot, de tot. De glaciers, i aviá, coma sonava l'autre que te soblava? Boquinèla. Boquinèla que soblava, allez, sonava li clients. E qu'aviá costat pair la filha d'onor. Mès èra ben abilhada e tot, avec la cocarde e tot, e pièi anava far tot, de Briguièra, de Canha, de pertot, de pertot. Au Vespin, de pertot, a pè. Ensemble, ensemble òme, ensemble pescador. A qué moment o faián? Ah, de partir lo matin, eh? Lo jorn avant, lo jorn per la Sent-Pièrre, eh? Alora, caminavan fòrça, oh là là, ouais. Ieu ai de fòtos de massur aquí. A quatre o cinc fòtos, vos voudriá faire veire. E ben, èra toti abilhats amb la cocarda, mès toti li pescadors davant lo bal, eh, davant lo bal, vraiment ben, eh, Jean-Marie? Ouais. E donc, per li aubadas, li òmes cantavan? Non, i aviá l'acordeon, i aviá la musica. Cantavan pas, eh, li òmes, mès i aviá la musica. E anavan de pertot, anavan a Briguièra, anavan au Vespin, anavan dins Canha, anavan de pertot, de pertot, de pertot. Alora, e li gents li faián beure un còp? Ah ouais, ah ouais, ouais, ouais. Maman, ela, quand arribava aquí, alora èra lo vermut avant que se faiá, eh? E la bièra e la limonada. Faián de juecs, eh, per la Sant Pèire? Eh ben, ouais, te diu, tot ce que... Lo mas de cocanha. Ouais. Lo mas de cocanha, oui. Fasiá lo mas de cocanha, montava sobre aquela espècia de biga, una gròssa biga, e metián de saucisson, metián una polarda, metián, e de bonbons. Alora, faliá que montèsse, mès alora li remplissián de glu, eh. De graissa. Mas de graissa, pas de, que podián pas, podián pas montar. Arribavan a mitat, manco, que faliá que calèsson. Mès non, qu'èra de gordissas bien, eh, oh là là, de petits joves. E dont si trobava aquela biga, dont si trobava? A la plaça Sent-Pièrre. A plaça Sent-Pièrre, èra pas la plaça Sent-Pièrre, eh. Èra un grand jardin, èra, là. Après, an pilhat, an fach a Sent-Pièrre. Pòdi manco plus anar, i a que li juecs de bòcha, non, eh. Tu l'as conoissuda qu'èra un camp, eh? Ah, ouais. Èra un grand, grand jardin, començava de bòrd de mar aquí, Anava finir au camin, hein, au grand jardin, en culte. I aviá totas sòrtas de fruits, hein. La sòrta, aquò portalh qu'èra rolhós coma non sai cen qu'aquí. E alora li pichons montavan, sautavan la barrièra, lo portalh sautavan. E anavan se pilhar aqueli fruits. I aviá de tot.